Ok. Hallo, wéi geet et iech? Gutt, gutt, ganz entspaant. Moien! Moien! Super, super. Gutt. Ma déi éischt Fro geet iwwer äre leschte Video, Jungle. Kënnt der mer e bëssen erklären, d'Lidd, ëm wat et geet an dann och d'Idee fir de Video? D'Lidd à la base pitche mer ëmmer als Schloflidd. Schloflidd och am Sënn vun esou eng kleng Hymn un d'Schéinheet vum Schlof an un jo, den heelenden Effekt vum Schlof, den heelenden Effekt vum Dram, och och iergendwéi ganz rational wëssenschaftlech gëtt einfach e bëssen ënnerschat, wéi wichteg Schlof ass an eiser Gesellschaft. Sou, dat war e bëssen eng Idee an dat verpaken an esou engem bëssen an enger surrealistescher Dschungelwelt. Sou, an de Video, Video, am Video hu mer dat e bëssen ausgebaut an sou e bëssen eis Gedanke gemaat, ok, doduerch datt d'Schoulzäiten iwwerall an der Welt, mee och zu Lëtzebuerg enorm fréi sinn, klaue mer am Fong de Schlof an d'Dreem, virun allem d'Dreemphasen vu Kanner. An dat war iergendwéi sou eppes, wat vum Konzept iergendwéi cool an d'Serie gepasst huet, an hu mer dat iergendwéi probéiert am Video auszebauen. Ok. An kënnt der mer kuerz erklären, wéi dat an d'ganz Konzept vun ärer Serie Call for Dreamers passt? Wat, also lo Niveau Videoen hier oder? Béides, also. Also wat interessant ass Niveau Video hier, ass et eben esou, datt mer halt probéiert hunn eis selwer an, an, also datt mer selwer dann a Charakteren erageschlüpft sinn souzesoen. De Sam hat nach kee Video, hunn mer eis geduecht, hei hien ass den Inspekter, de schloflosen Inspekter bei Jungle. An wéi den Tun och gesot huet, hei et geet alles vill ëm Dreem an Schlof an eben och e bëssen dat eis Dreem acten. Dofir halt eben och an deene Video hues de dann bei verschiddene Songs méi, wéi elo bei Jungle, bei Saturday Night oder bei Papaya hues de halt all Kéiers esou dat Konzept wou dann ee gesäit, dass et am Fong en Filmset ass. Voilà, an Jungle geet halt wéi gesot spezifesch drop hin, dass halt de Sam als Schloflosen Inspekter geet dann duerch d'Schoul a kuckt dann, dass d'Kanner net schlofe sollen eigentlech a wakereg bleiwen. Voilà. Jo. Ok, cool. An Dir sidd jo vir kuerzem op Berlin geplënnert. Kënnt Der mer e bëssen zielen, wat Der do esou erlieft hutt, awer schonn an Zwëschenzäit? Bah, zu Berlin ass et vun un, dass mer do sinn, dat heescht Oktober, net vill aneschters wéi hei. Dat heescht, am Ufank waren d'Caféen nach op an esou, mee et ass am Moment och alles zou. Dat heescht, du gees, mir ginn am Fong just akafen an hänke bei eis am Appartement. An dat ass am Fong, mir hunn oft driwwer geschwat, dass dat am Fong richteg gutt ass fir eis, well da kënne mer, kënne mer Musek maachen, da kënne mer eis op dat kon, well ech menge mir, mir wëssen och, dass Berlin eng, eng immens lieweg Stad ka sinn a mir si frou, dass mer do elo net vun ze vill Party ofgelenkt ginn an am Fong kënnen dee ganzen Dag Musek maachen esou. Mir hunn awer heiansdo och e bësse bei eis doheem Party gemaach. Mir hunn och e bësse Party. E bësse gedanzt zu 3. Stëmmt, stëmmt, stëmmt. Dat ass wouer. A mir kucken, also wann, wat leeft esou zu Berlin? Mir kucke Filmer owes zesummen, mir kache vill, mir iesse gutt, well et gëtt vill lecker z'iessen zu Berlin. Also mir kachen net nëmme selwer, ginn och heiansdo. Eis eppes sichen, gëtt zum Beispill eis Lieblingspizzeria ëm den Eck ëmmer mëttwochs. Am Fong géife mer elo, ne, elo géife mer, elo géife mer bäi Zero Stress goen. Den Numm ass schrecklech, mee d'Pizza ass mega gutt. Um, ech weess net méi wéi d'Plaz heescht, mee voilà, dat ass, dat ass esou eis Routine de Moment. Cool. Hutt der dann iergend ee Film gesinn, deen iech mega interesséiert huet déi lescht Zäit? Kucke just Filmer, déi eis interesséieren. Dat ass ëmmer schonn eng wichteg Viraussetzung fir en unzefänken. Ech giff allgemeng un d'Leit e bëssen e klengen Tuyau erausginn. Sehnsucht segeln. Ech hat op äre Storye gesinn. Ass eng Rei vun 10 Episoden à 45 bis 50 Minutten, wou se an der als éischt an der Karibik an dann a Südostasien mat engem Seegelschëff ënnerwee sinn. E Lëtzebuerger huet d'Musek gemaach, also deen ass Komponist an deen huet d'Musek dofir gemaach. Ganz flott Serie. Shoutout un den Amseln Pau. Richteg. Ech soe lo net, datt dat ganz kreativ an innovativ ass, mee et ass op alle Fall entertainend. Wat halt wierklech, wierklech praktesch an wat mat de Filmer ze dinn hunn. Vue que dass mer och elo endlech zesummen an enger Wunneng liewen, kënne mer eis wierklech och austausche mat Videoen, déi souguer, also Filmer, déi, déi mat, mat eise Konzepter e bëssen ze dinn hunn. An dat souguer, well, well mer eis do dovunner awer och vill inspiréiere loosse vu verschidden halt, ja, Filmer, déi dann bestëmmten Thematiken uschwätzen, déi dann och mam, mat eise Konzepter e bëssen an Hand an Hand ginn. An dat ass zimmlech interessant, sech dovun och inspiréieren ze loossen an deen Austausch ze maachen, well mer och do erëm net nëmme verschidde Musek lauschten heiansdo, natierlech och Du fléis och, also du fléis bestëmmt och e bësse Sehnsucht segeln dann. Ey, bestëmmt. Nächst Lidd, segeln. Genau, cool. Okay. Hutt der dann onbedéngt puer Saachen, déi der onbedéngt dëst Joer wëllt nach erreechen oder kuckt der einfach e bësse wat kënnt? Ech mengen, mir maachen eis e bësse Pläng. Also virun allem geet eis drëm, elo vill ze schreiwen. Mee mir si bereet, virun allem och elo mat der aktueller Pandemie, eis Pläng esou unzepassen an halt, jo, och deelweis e bësse méi kuerzsiichteg ze kucken an eis dodrun ze adaptéieren. Cool wär et iergendwann erëm e bësse Concerten ze spillen, well dat ass awer esou e bëssen och d'Idee vun der Band hei. Mir spillen, dat ass warscheinlech elo schonn eriwwer, wann dat hei erauskënnt, mir spillen den 31. an 30. Januar an de Rotonden, wat iergendwéi fir eis enorm speziell ass an dëser Zäit. Mee voilà, virun allem Songs schreiwen a Songs ophuelen. Ok, cool. Ma dann elo e bësse méi Onseriö Froen an där Hinsicht. Ja, gutt gepackt. Ma ech weess net, vläicht hutt der Iech schonn eng Kéier gefrot, mee wann Dir kéint als Band zesummen ee Festival komplett organiséieren, vun null op 100, wéi géing dat ongeféier ausgesinn? Also wou, wéini, wéi vill Leit, wéi eng Funny, well mir haten déi Gedanke schonn. Mir hu souguer, hu mer net och ugefaange mat plange schonn eng Kéier? Kind of. Mini Saachen organiséiert oder net? Ja. Mee wann elo sou, stell der esou richteg fette Festi fette Festival vir esou, weess de, also keng Ahnung, esou sou sou 10.000 Leit. Boah, sou gudde Food Village, ha? Richteg. Ech kann nëmme mat Saachen déi mer mer kachen, kéint ee man. Ne? Gëtt et dann, wéi heescht deen Tofu-Déngen do, deen een net kann iessen, well en ze schaarf ass? Mapo Tofu mat Sichuan-Peffer. Genau, de Mapo Tofu Sichuan-Pfeffer-Stand. Wat hu mer nach? Zero Stress ass och agelueden am Food Village. Laab oder Lahm, dat ass esou een thailännescht Geriicht, dat ass esou Wäisskol mat Limetten, Zitrounegras. Bands ass e bëssen secondaire do einfach. Ech mengen do muss een och e bëssen ekonomesch kucken an der Zäit. Ech géif mol net forcément esou e risege Festival organiséieren. Heizou hunn ech et och léiwer, wann et einfach e charmante klenge Festival ass mat gudden Acts, mat Acts déi, mat engem rise Food Village, nee mee mat Acts déi, déi net forcément grouss bekannt sinn, wou dann och jiddereen do erëmstiermt, mee et ass éischter e gudde Vibe mengen ech. Soll. An a coole Luuchtinstallatiounen. Cool Luuchten, e kranke Mix aus aus verschiddener Musek, déi een warscheinlech net géing zesummen op ee Festival setzen, e bësse Brieder, déi een de Leit virun de Kapp setzt. Sou, dat meng ech wär eis Tendenz vu Festival, wéi wéi mer et och e bëssen an eiser Musek probéieren. Ok, cool. Ma dann déi lescht Fro, Wa jiddweree vun iech iergendee Superpower kéint hunn, wat wär dat a firwat? Wat hu mer lescht Kéier gesot? Hu mer déi, hat mer déi net? War eng aner Fro. Also et gi jo, wat, wat hu mer da zur Auswiel? Do ginn et, do ginn et esou Saache wéi, wéi esou zu, zu duerchsichteg sinn oder esou Zäitreesen an esou. Ech mengen, ass dat de Vibe? Ass dat de Vibe? Okay. Ganz schwéier. Das, also onsichtbar sinn, mega cool, a Zäitreesen, mega cool och, mee leider ass mir dat éischt wat an de Kapp komm ass zimmlech onnéideg. An das kennt der bei déi, ass dat bei The Incredibles oder sou, deen Dude deen sou mega laang sech kann, sou mega elastesch ass, weess de? Ah ja ja. Ja, sou das, dat, dat bréngt der am Fong net sou vill, mee et ass awer e mega Effekt och. Wann s de sou sees, hey kuck, ech maachen elo hei d'Dier op an dann méchs de d'Dier dohannen 30 Minutten an du kéints vläicht och, kéints vläicht och einfach en Instrument spillen op eemol. Dat wier och zimmlech praktesch, géif och zimmlech gutt kommen, jo. Oder villäicht och nëtzlech Superpowers, déi iergendwéi schmaachen, dass de onendlech vill Iessen aus der rauswiisst an dann de Welthonger bekämpfe gees an esou. Krass. Ja, okay, dat, dat, dat geet wäit. Okay, anere, déi aner sou Bam, wou sou vill Iessen un him wiisst, dass een d'Welt ernäre kann. An da muss de duerch ganz Welt reese fir, fir dat och ze. Ja, ass awer och grenzwertege Kannibalismus, ne? Ja, ech mengen, do, do, do drécke mer, dréckt Amnesty en An zou. Alright. Nee, ech wollt net, also ech hat am Ufank ugefaangen eppes ze soen, mee wat, wat solle mer da, wat wëlls de elo do nach soen? Wéi wëlls de do elo den Deckel drop maachen? Ja, fair enough. Okay. Okay, ma dann villmools Merci. Merci dech, Laurence. Vill Spaass beim Concert Samschden, Sonnden. Villmools Merci. An vill Gléck zu Berlin weiderhin. Merci. An bis demnächst. Merci. Jo. With your feet in the jungle, jungle, and your mind.